Tōpiha iho noa ʻo Tureia ia Morurua e tāna paura ʻātōmī. ʻUa ʻite pauroa tātou i te mea hoʻi ē, terā noa tei haʻafaufaʻahia i roto i te mau veʻa. I teie mahana, ʻua hinaʻaro tō Tureia i te tiʻa mai i niʻa, nō te faʻaʻite i tōna mau faufaʻa tupuna. Te tahi noa tuhaʻa i hakakitehia, mai te oraraʻa tumu paʻi o te tangata e ora ra i Tureia nei. ʻAita ia. ʻAita ia. Nō reira ia vau e hakakite ai ia tātou pauroa e Pōrīnetia mā. Tō mātou paʻi oraraʻa e ora nei Tureia nei, ʻo terā paʻi, tē rave atoʻa ra mātou te mau ʻohipa ē, ʻo te hāʻune tā tātou mea pae ʻore, te ngao fetū nā, te mau mea tā tātou noa hoʻi i kite ʻo mātou hoʻi tātou e aha te reira ʻohipa e ravehia ia te pae ʻore. Nō māua, ʻua riro ʻo Tureia ei motu taʻa ʻē mau, i tāpeʻa pāpū i tōna hīroʻa tumu, i tāna peu tupuna. ʻOia, ʻa tomo, ʻohipa ʻia kite tātou teie mahana. ʻA ʻoaʻoa tō Ngana, ʻa ʻoaʻoa tō Nuʻuhiva, nō Tupa. Tē ʻoaʻoa nei mātou Tureia, ʻo te piti mokorea. Tā tōku pāpāʻu i faʻatiʻa mai, e tōku haʻanga rūʻau i faʻatiʻa mai. Māuruuru pārahi, ʻia ora na tō Pōrīnetia. Taʻa ʻē noa atu te Nakomo Mokorea, faitohia e 800 mētera te rōrua i Nake, mea huru rahi te mau marae e faʻaʻati nei teie motu nō te Tuamotu. Tureia, parataito atoʻa teie nō te tohorā, ʻua ʻite mata roa tō Tāvini. Auē, e taku tupuna ē.